Omanchu mulikiri gwegeta seni Ndizi TV karibu nainde ase entunda elia ya kabere ase tuanyare kova tugwikira nainde iliyokwaneke ngatonyere kova tukoletera Amaegerio Y'Elesson yechuma eye isaransa igago inka elinde nayo kunya gusibalika iriga necha yago onyara kubago koligire TV yago ya Ndizi TV elinde kigembo onyara kova tugusanga arayia anyare kova kwegwa obolito anene ase Y'Elesson yechuma eyengima gaiga set yetu ya very full omorisia nchonga tokwania abantu asomanene nabakwani weteseritiro muturito Yesu Kristo ngobwakire byayiga abakomane nasogotogima neritukerio komwai bako nesiko gwetera asaya tugukora Piemono kegima Elder Dominic Bosire ni maitangwa toletera Samaria devotion kolenda bonane twasora sentunda Y'Elesson. Happy Sabbath nande karibu ime ya Amaegerio Y'Elesson. Piemono kegima nyora boigo nabo ogotomari boliria go gose gosanga kerengere kiago amona into igase studio wetera se namba yesimi eyerega wasenda gitega go ase TV yago isaransa linka bono kegima nabo ogosanga amona into kerengere kiago boliri yago ase koligretie Y'Elesson kero kende gakorekania keiga no terega gakwene kenga twanyira ko batogosanga amona iri tokunyara ko batogo kwa machivu abene wetera ase Y'Elesson ya echuma eyengima boigo wetera ase mitandao yetu social media notore ase Facebook Ndizi TV News Digital na boigo wetera YouTube Ndizi TV News. Karibu sana Nyasaye nomia Elder Dominic tosabe elinde kunyara ko batogosaka Y'Elesson Tata Nyasaye biamona singincho bia wao wana nande ngosoa tore ase Amaegerio Y'Elesson muikogo ike osanga mwana intwe seretera Yesu Kristo motoria. Amina. Pia muna sana karibu. Tuleno gosemeria nga kwabwatire Y'Elesson yago kwabwatire Biblia yago omanyete mbaroro togoteba nonye chikanisa kitabalisia stokurwa. Tabeko nyareka no muntu nyoru kugore Y'Elesson kurinde sisi chisababu se ebitango biri bitanyara ko babigotangika kwanyorera ikwote yengi monya tabwatire Y'Elesson tategete gwikera Sabbath school. Ada tekora anyorwe elinde kegima era go chagale nyana Y'Elesson ne ba somiri ba kolota na lindi onse kote njana bwate Y'Elesson ngiru ba no chokora se Y'Elesson ikirana ali nonyo gosomeke fungo mwalimu akarota nga igitabu giaru kagari aigura gusaba no kutani gosome Y'Elesson nenjira ya moyo gosanga ikirana egali no ekore gali ngatobwati Y'Elesson ya beke Biblia yago go asemesa ikira tukunyara ko batogosanga amona ebifungo birega iga elinde twanyara koba atogosanga twensi ase obwamo ewiki yaitete abalisi ntwana ko batogokwanera igoro yo kwerenda korwa aso kuganyo kobe tukarigerio kuganyo kobe nkorokyo kono kuganyo kuya ase obotambe twanyara ko tukarigerio nga okuganya kwa Nyasaye no koringa tunyara ko batogo isaneka ne biria anyare koba gago tusene ne birebyo elinde na intito nyara omaita maboka matamba muri singura tato ngo mwana na bagwa toko boko gutambe timate gase karo gutamba umuntu abwa toko boko gutambe ngeminiti okoboko gutambe gutumika ekera kuramba yuju kubugurie bitu bya bandu bitumia bitaringe byaye omwibi ukoramba ogosuka kurwese bintu bya kubwate bya bandu anzo kubikore byaye nero kurukuba toko boko gutambe no kwiba omwibi ejerende simbiri bono ogoseme gose Y'Elesson ya nene twatebetenga let us grace within our reach nenjire ni asanya ko baga tsene nato katenga muntu tayo nyasa ataranya ko baga goseni mulisi keroyo moito na sesenirie nenjiro sesenirie teriero sesenirie na yakikiri twari gukwanira oyo onyo karo mwalimu toko gato guchikoba muntu yani karia sobugima bwense onye gwaseni gwe ino mworo kiore osoro mwalimu osoro munyagitari yore inchirende neri na kitu nyara ko batogo isaneka nebiri nyasanya ko bago tuseseni agekogera bagotebanga omubere na boro yomo Paulo nabakara goteba igokurindi gubwate ebimwa kurende byosipi igo bibwate ebikorosyo mubero akiriki munge bwate chinguru chiaye yes pia wana sana ina ndana taka utokwege natoka lige tokatenga na boto kwerusa na bera nyareka na tonyera ko boto goswa ase okuganio kobe korende enchera nero emeroberi nero Kristo nera nyara ko bagotobekera elintu nyara ko boto gweso kuroro na tonyera ko boto kwanera igoro Y'Elesson yechuma nyara to ko ba gekoera ase chumeye engima abalisia gukwanera tori ngane elimo ase ekigusi ebare gotanga
koirania ono tege turachakira igo tutararige nonye kefungo ngikari goteba koirania elder Dominic tege toteba tuna layman understanding ya koirania ningi igesongo kera gotanga giving back yes koirania kigusikia summary tiringaneri asiringaneri mo koirania that means ebintu ebinkwaetu yes Wana ndengo korore kintu kie. That is in layman's language. Ekibinte ebinkwa bietu ekerogota ibungairania igemine tingaigongwa etu ebinte. Yes. Togo sabua oiranie onyete kwa bietu. Biamono elda njoka tokone nango koirania seke gusiga nabo kerera igatomanya ninki. Montara go sabo bokombe ngobo kombe njikoleme. Okwale mbere gute nando kumaira nyo bokombe bwae igo kwairania nabo montara go sabe yanga chiro bagen na ndo maire go ikoirania go sabe ndagera ngaga kitimbwati ngendagere yendaria na nche yane bete kwama ninyira ni eri na go sabire igo nari oyinere ngenji okoirania keri kwa etwe na ndo oire ro manye no uri okwae na kirata ko kubolinga okoiranio kumu koiranirigwa igo koiraniria orio nyare to kabaga okwa orio okwa yes bia mono sana bona to chaiga ingoyoro manye ne bintu to koiraniria na kie kyo kuburi koroko na ne bia koera ne biblia to kwegera bia mono sana bona no tekel data soiga go badero koirania at least no konyara ko bago okoirania gento kali konyara to bago kwegwa bona eta kwa bekeri libori yagunga libori nenga ngoyo to koiraniria bona na elda bosire na engotenga nkieke to koirani fiamana sana tuchakirega go taragenda go ekefungo ekenene kiare kunyara kawe gotora ase chumeya korwa segetabu kia okomano kai komena nye ekefungo kia gia 13 ebibilia nchanwe gotebanga erionga igwa eriogiri korwa igoro ligoteba likaya mbaseseniria bago kwa kurabono bagwenerete bamwegene tomonene nabo omoiko ogoteba tigabati mokekorwa ase mirimo yabo ekiagiro kwa makwabo nigo goko batunyana okwa makwabo Eldon Chonga nigo okoraki okobatunyana tobe kango ekefunge ke ase context Y'Elesson yechumeya ndorigeretia mabori ali aberenga ingito koirania na ngoyo to koirania karibu sana ekefunge kege gukwanderegerio yo mwigeni obwato rogenda ruwa yenga na moite bire Yesu buno motorio no bene na ende nindigetia soro genda ruwa na rugo ikaiguru la sama tukayo maerio amangana nara ko mujera makongwa makongu Danieli komena ibere yote abanga sama tukayo maeri michande menene niche menene bunieta gutuka subuzubwenzi kurende yamanya gukwana nga mbaro abantu ebyombe bibiri mbara abangaini bakora abantu guchia so guturika na indi mbaro batayi abangaini bakora abantu guchia so gusira igo abantu bagusise ni gubuka mbari bara abangaini bakora abantu guchia se uguturika emiremeri bakorire miya bati mukirbono Yesu taracha emiremeri emiyarere go batunyana kurbono ili bakorire bono nage ko ariyo sanga narenge nenjara okangankari narenge nerango okanga narenge nenjara okangankari narenge nerango okanga narenge tirianda okanga chianga okamboya narenge chera ogacho okandora narenge murwoire oganko nyanga wena na manga yebunayo pona abegeni aba emirime yemiya bakorete nere kunya kubatunyana Birimete go chigokore na asembera ego kore kana ekere kurukwa bono rero ekeronde moyo nko yekorera nkingo korera ne bintu biri omanye na ngete orori omanye ne bintu so mangu etabu ya Saburi emeronge bere na inya ke kitanga Saburi ando tusome ekitabu kia Saburi ngelata bira Saburi 21 eda 24 verse 1 isiri na ine fungu la kwanza ense ne bintu biraroro ne byomonene oboiko bwonsi no bwaye amona abantu bamenyeteo
ense n'ebintu byonsi n'ebyomanene n'abantu bara n'obomenyene abantu abomanene mbabwata okugania naende ayamo nainche buna abana ba Nyasaye na Nyasaye otoire ng'a aba babwata okugani tobakorera emirimo y'ogoisaneki okugani kwabo bono emirimo yitu akorire nero okwamokuya kogoje gutunyana na abantu abo biya mono sana enda kero kende ase obwana boito abantu abange baguchi batwara maisugusugu ekera bakinire baguchikogota umata maburi amanga guchikoba ekera abantu bagotire na kibono nonyo umata nabucha kolenge nonya makweli na kibono guchigukwa nenyare kana flashback guchigari lakini kubwatikana ne bibiri nyago tebanga elio akaigwa liyogi oyo Yohana eliogi eli likorwego ligoteba nga likaya mpasese niri abago kwa kurubono engana yo mwere natakokwarera nga ekiagera okwama kwabo nigo gokoraki gokobatunya tokwanera ngerago asa maisugusugu enene asa makoraito chinga kititu agotira ntaite ko kutumeka a simple example ke yabantu ba ko understand onyo gotagete ko igwe ereseniria abantu bachire gosene nyagitari barigia gosene ward oyagacha yaro kweri etari yayo what will make people remember this nkige kogera umuntu ainyurwe enyombe eri etagakora gento kie kagacha bona bono tigante be nabagusitore nkwanda tore level 5 wari ward nere ngakimoko yeroka Nyangito. I wanted to use thank you because you know it. Who ngoye initiated. Ngoye chagete nkia korete. Agakora gento kie akayagacha Nyangito teyo lakini ngayare lakini rero nabaganya ni ward ye Nyangita arengo na ward so that means inki ko gerante te goteba I said the last bit of that verse when you are being given nkoe guore enibo tori koenda kusabwa otumeke eyotaraewa igo gotumeka erikwa irwe at the same time eriko agacha erega sia sobugima bwao ngano nyendirio kwete naba ama yao kobwa titorigo chikoinyora buna chibese kwa bwata chingani titorigo chikoinyora nga buna chinyomba kwa gachete chingani titorigo chikoinyora nga amaremo kwa burete nga kiangani ekintu tugo chikoinyora it is that thing mokoruka giving back to the society bantu ekigwa korerete abantu aliase kuarenge kero kuarenge in that position na kige kogera 50-10 Psalms inatakanye mente gabwa seke bunge kyomorisia soma goinyorenga ngokwanere karama ngana gete abu igoro ya ebinte ebitobwate byonse 50-10 saburi ekiagera chingiti kyonsi cyoro sana ne chiane ne chiombe chilifu chire ase ebigoro ne chiane nimanyete chinyoni kyonsi chire ase bitunwa ne chingiti chimde kyonsi chiko nagoetana na ase ense ne chiane ige yego toroki intwe nigotore abateneneri bebinte bone gento tokobori waneke ayabu no moteneneri kwa irwe nibe ngakioko yetenenera na ngakioko yetumeka erigotiga bagotebo erega sike usingi creo que ekento gego kuinyura ekero kwa rurororo inada was no endirio kwete abantu bajikuririye kanisa bateba nyarebe korete mirima namba 2 bajikuririye nyarebe mbarandetia abantu mbakorete kintu kieki mbare nyarebe yani something that is why toso megento kera igase wiki ndete gusoma mangana arensa igase wiki ntorigereri we reveal God's counsel regarding our last years ase miake yo moerio ngakikwe ariganire nakiyakogere bichere igorabo omugako yokora nabwate chimbuche nandokora no mongino yakuragira kore gintu nkiri baroche at the end ririorange amatukago yokuruense what will you be remembering or what will people remember about you onekero guchikurwo nanga kyokwe arigania gokurwa soboiko bwensai bia mono sana twabekire twanyeigekire ase omosingi o introduction kagete
ase uri oganetoka gogotobwatia twatanga toma ekerengere kia gotoma ribori riago mbarega ndocho korwa Henry Nyabuto korwa Itibo City Kisii County no are imeyomoroberio Junior Vinki, happy Sabbath following the service. Be blessed. Abo igonarega korwa Isaac Zakai, good morning korwa Chiboma Choge bwacha chesengera rianchogu. No are amona abange Doris Mura Aurora utaba niko ndani ya Y'Elesson Amina kutoka Muranga pamoja Teresa Kemunto na Felix Nyabuto Michelle Kerubo, good morning from Eldoret niko ndani, happy Sabbath. Gata kwa mbo tuma evirengera byabo bino ikiratoka ndoko batoko sanga amo nainwe ekitabu kia Luka abalisia ekitabu kia Luka emerongo 12 ekifungo kia gia 16 wikira 21 no tuturaligereri garia linde kiratoka gasomire gatorenga ninki and especially say verse 19 na kionga gete kiarenke tole kurusia tingana limwe amriko tanga okogania ebyabande ase 16 ibibya gotabaiga no mugano tu akabatebya omurenganyo akabora omugondo bw'omuntu munda okama mono agachaka korengereria asomo yo yeime inkingo kora ekiagera tindi nase ngobeka okwama kwane akabora ningoreiga nintagore byage byane byagache ebinene kobwa naroro ningagache ndagera ningache ndagera yane yonsi nebinto byane elio nintebyo moyone ayo moyo nore nibe nyinge kwegacheire emonga yemyaka emenge timokorie onywe ogoke korende Nyasaye akamotebia omoriri oyo obotuko obo omoyo oraganiwa naye nibo kwegacheire angene ne yango erabe nabo igo are ere oyo kwegachira emonga omonyene na ere tari omunda ase Nyasaye omonda omoriri elda kunchonga ase engane yo maneno itagukwana ya gukwana yori yokogania okobe kuri meya nkoro y'omuntu omuntu Nyasaye aseseniri ekerate abaring'aneri akwande ng'ana arenga omuntu oyomo omuntu yakarima buya naende Nyasaye akamusese naende bikama ekero byama agatea bono ndoche nimbeke ebiage mbigo isema tigangariye ebiage byane nekero nagarire nabekire ebinge magotebia omoyo one bono goka oikaranse orie ase emiaka emingi ngikero mochanda ekero Nyasaye agusesenia torigereria egitabu gia korukung'o okoiranera Deuteronomy 15 ekimungo kia 11 15 ekimungo kia 11 Biblia encheno gatabaiga abataka tibali koera kurwa asense na asengenche yo na abachikire ng'amobe nemioyo emerabu asogokonya abamino bale abataka na abale meire bale ase ense yaino bona omanene yari ko instruct ose yari kukwanira abana ba Israeli nga abataka no bale asigatie itamatukonsi ekaro omanene asesenirio omuntu atwarire niben enyinge yakorire moina na ara abandu bali barabataka oyonyorire gwetani ebyaganeti biribye igoro Nyasaye yamoa erinda irani bichikokonya abarabataka bono yere ekero kurigereria igate ngomoyo ne goka gekera kwanyoriro goikaranzuri ense miaka yonse morengerete narengerete go yomotaka tarengerere ari igotia nere bwerengerete bweka ogosese ni ukwanya Nyasaye ko gocha asetore erindegere tokonya abarabataka igo mochandura nenkoro yaye yerengereti etarengereti giro bwa Nyasaye Nyasaye ari kwerengereria nanganto iyo kero tuwa gwita sibibe agetiga akaruo mwana oyo momoima atotorie naende nero gotwe okoto imbura yatwo yamia nero toete megondo tokurima na keregentu bono chinkoro chito chigwenda kurambuka nga gotwairwe tokonye baria barabataka igo mochanda bw'omuntu oyo nenkoro yaye
ebwatu kugani kurukobe pia mana sante matenda usamba aiga watengana ekare goteba it's about investing. Where do you ngayo kogacheni Enibo yago, yes. think we talked about it eresen yaita Yes. tiko enda in detail but I want to say ndaita goteba iga ndiro kwega aso asenibo yagere kebungo kerkiare gototebia no aso moyo gore na enibo ya no enibo yagere the first thing we need to know aso muntu yo moriria igabegete omoyo ye asenibo and enibe ye ngomo yete nyasaye akeba the honor wenibo akabeka omoyo ya segento kieki aseniberi and na into twa university tito twara gosemerio konge tutige nyasaye Yes. to university ase chinibo chiri twairwe. That is the statement I want to say. Mauricia spoke about it all. ekemo narikobeka na ki nyasaye gatwa tobogoseseni wasabandi tato eti twigimerie na bari kurugura te koba lakini ategete katoire tokore mirimi ya siri bagari aye egere okwa makubu yebwa yeme yaitu udotunyana Amen. korengana kero kende na amangana nyara ko bagago soma goseke funge nyara ko bago tabanga omoyo enchirende ase chinibo cheito asabo moyo bwito na bere tunyara ko batokwariga na intwe geko gera se gitabu ekikia mata 24 44 igego tabanga ase ayo na inwe kabeyange na kinase ensa mutakagereti nero mwana umwanya bantu arache no yari gase kufunge kyo na kionta etego tabanga ki nobody omanyete ndia gukwa yes tumanyete ndio gukwa kora ayara mayo monchu murigereria to people the way Mauricia teba egekogere nibe yera no yerigia yes at the hand ngokuore ngitogo koira nakyo kwanza ntutokobanga matangago oseni numoko mbangera yane mochange chibesi kongorere suti ne chigonkorera bintu ki bintu binde so that at the hand tuli kwaenda na kende eniberi kwarige kwaga chetengoche gutumika bono murarora abana bako tigerwe nibo at the hand yes what happens within 1 year within 1 year yeah umugako egerere mete yae kare mojeri na liko nyago chwari ngomorera bare anda yande gochia ngomorera banywera maru bande baira batugu begokeria chiakoraki chera so the first investment egera na ande those pressing ekero ko university asinya sign na gokonya bari bagwetana ine those pressings will be coming back to you and that is why oyakurukwa omonto mondo muri umuriri pia mono sana anda yayo ke ekero naende ekero kuamu kwa kwebekira somo nene nenigo yawo omonene yawo akonya guseni na abana bawo baka bachukuru bawo gekara kwa boro kirie bakeke gorino ene kiatane bigoje bigoje mwini lakini no kwegimeria yes na ande na biko iruruka igo natunyana n'abantu bawo bose umanye ndabarisia oise ko realize to akunire nsaminga tokoirana kende ekirendekera kwa rure Oiko gwense na kiarenge Sameria 49 na kitoka tuli ya sigeta bekyo atimaito so nyoride Zaburi Zaburi 49 fungu la 17 tika tatoye some tuensia so bwamo 49 verse 7 ekene omuntu tari oranyare koboria oyo mwabo gose koa nyasaye 49 that is 9 verse 17 not 7 ekero omuntu yarakwe takoira gento kende obonene bwae tibo komotunyana pogende inse aria as amo nere wera nerande nga ekero omuntu oyarakwe takoira gento kende obonene bwae tibo komotunyana pogende inse aria amonere tokoira na kendelda tokoira kenda that is what nateva nana kina ina quote that fast because nanyora bikobwatania nga ayebono ekerugo kwa you are not going to take anything
igo kogenda bunure na kige kogera twasoma 20 what kemungongere twasoma kerio morisi asoma 24 verse 1 kero tabanga ebintu ebi byonsi ne byangobire ebyomonene takunya kwer you know sometimes yabantu berorire kwira of course into chuikere that part nare ko banga nkubwatane nare reasoning ngo nare kuyibwata bakara misi yari yani aramisi mbata binge ebintu ebi byonsi okwerorera ne ebyomonene you will not die tokoire ni kwire na kieke nate banga ekero gukwa no ene suit to gukubekera somo maranga tariero tori gokora kwire tori koenda nero ne ibungo mbire bya rure gabu uneke bungo gia James no morande ni meto morisi otsebire ngo gasoma tore kibungo gia James 4 verse 14 what does it say Yakobo irenga inye kibungo gia 14 morande ni meto ntoka some na kiro gotebaiga Biblia inwe timomanyeti ayarache abe ankyo inwe timomanyeti ayarache abankyo obogima bwaino ninki nakinwe neritaturi likororokana asegeka egeke naenderia sira. Thank you. Ndonda itego teba ndetego make this statement polisia chipe ni unateba kelinga ki ngora umanyete kara kuiburu otige matukari gwatebe tu. I want just to ask questions lakini aba Amaegerio story ngora umanyete litukagukwa ndeteyo it is a secret tumanyete usembona iga usemambi ene obogimo waite eboreri taturi you don't know no nekero kuibore tu ngwatebe to iburu asore you know I had no na bana kuru US bagotanga ngosundo muibori onengi bange borere bono boringa mbama ekera ringenda ritare gukana anyumanyite egekogera you will not know rituko obogima waito igo nyasaye nero obobwa obobwate pia muno kigima eldatmenti egatamu marandi libere kumungo gikomena gatana gatatu ngukwanire igoro yeni weito na matuka mutwe kartu kujugutimoka kurwa sobo kubunganga yego chia Morandia erisinyene na medari guse emerengano erenganyo mutu yemerengano takyo Morandia kia buange kermaega emerengano mutu yemerengano mutwe sawa yatokirenda irenga ibere kumungo gikomena gatana gatatu soma yegoika Biblia egotabaiga 13 elionga manyanga obongaini nigo bobwete 15 gusocha kere 17 na lira tebe bia Morandia ibere 17 otirimbo kaya paka 22 23 asayo ngage chobogima ekiagere meremo egokorwa insi elioba nigekorenta oborora sende ayonsi mbosa naya akaminyokerwa konyorwa nigo ale buna ayakumyokerwa konyorwa nigo ale bunembe obosa ngageche miremo yonsi eyo na bete ngwechandekera insi elioba ekiagera ntigere omuntu orambwatie ebintu ebyo nakorire ningo omanyete gose omuntu oyo nigo arabo mung'aini gose nigo arabo omoriri korende oyo goika aire ebintu ebyo byonsi nechandeire inde nobong'aini kobinyora insi elioba ayo boigo mbosa asa ayo ngachaga goichana nagokwa omoyo ase ng'encho emiremo yonsi nechanderete insi elioba 21 omonto nigo agokora emiremo emekong'u nobong'aini bwaine chisemi na okomanya kwae konyora ebinto korende nyuma yaye atigere omonto omwao otabichandekerete okwegokia nebirebyo ayo boigo mbosa nainde mbobe amen 22 ngento kio omonto aranyore kero akorire emiremo emekong'u akwerosia mono insi elioba bono morikyo itu igakwana ng'a asobwenge ng'a omonto ogokora omokio okore emeremo emerito bwegachere nibe nyinge nobong'aini bwae bwensi nomokio oyo bwensi lakini tigikekera gochi gotimoka kurwa sobogimo
kende nke yakoenda na kero akoenda buna achitiga buna ibore tware getirianda naenda yakoenda getirianda tiga chiange chitwate kona Twacha chiki na kubabekera. Baka tukubabekera abakare ebirore. baro koire ndi buna kwaji iga chene kwabekwa buna kwaringi echiange chana matutu kumutua lakini asobo kimako yenda bunari pono mawatenga pono rende inkini chandire singe chandanga no bongaini bwana no manyi elinde naende pono ngujukuna kubosa kende nke yonko omuntu utakorete kende omawojo nyore ni byoje kwego kwiri nabara abo mongaini usabo muliri abantu mbali sense abatene nkubo gukumye lakini ekara akure enibiri yayo nsinande kwera niyagenda gusena sesera kanye onye tabigite byasa abana gusonyobe obwata abana tabigite bintu bye kwanye bina chikoti chisegi choka orete michande mingwetani igona kikego to buna omurikyo itago tobekeranga ekero mone na iruri bagari eritangani yes nebintu twabikira asubuye osogokorera omonene nyasaye yogutiga maya asenka yawo michanda tego chikobo muntu utakorete kende utakorete kende okonyo nibo yawo zitaigo chikobinyora byachira somanyene timanyeti elda Dominic mbiyamuna sana elda nchonga sokobeka mwana yo timanyeti bono kero kende engane elda nchonga kabire nabo muntu onde mosando kunya gukinega kunya kweburukani gari ya marira bintu bindi okoranga engane nabera mobuo bake iyo gutarigie nibo kero kende engane mwamwa sa yonsi nereye atige korigia gose noroje na Nyasaye agoteba iga actually the question you are asking nere kobwati mutaiga Nyasaye tari agoteba ngantoria nande Nyasaye the same Bible says nga omuntu nyatari gokora emirimo takora gento kie taragira the same God again speaks igotara agoteba again to carry the context yeraiga ringa ritangani kora mubeka Nyasaye abo bweri tangani no na amachikaria yato bekerete ngo anjoyo minu no korete ento kie buyanje tayo monyene I remember munyolete igonkari gukwoti ruka mwana so in other words God is demanding us to kore gento kie twanche kumubeka ritangani igotari ogotiga korigia Nyasaye nande ebuno korigia kumubegete mutu bono nande agogoseseni mono na maria yago igagotware value that is why agoteba gaiga egente kenene gaiga Nyasaye arakwa igona akunire ekare goteba nga ritangani korariga the basic needs ebintu mbire biri chianga endagera na bintu kibi nechinyomba na so okomenya igota does God is also a basic need to us as Christians first in eras mora muri ora mubeka as the first also make bungo kia Proverbs that is 3 verse 9 and 10 mangana na arabu and then it will read 27 merengane merongetato ke bungo kia gatana gatatu na kia gota 38 Biblia egoteba iga orusie korwa asende ayarabosa na oborimo tobaisa konga obotaka gose obotenengu korende ondo onge endagera engwenerete amen Nyasaye tari gututiga ekeruro yoye tukuremerwa tukondiyo kurara njara umwegenu Nyasaye tukondiyo kuremerwa yanga God will provide you ina boroje ngambiyo lakini Nyasaye re in his own way tago gutigo kore gento kieke if you are faithful tosome 27 egitabo kia emerenganio Biblia enchenu egotebanga elio nonyore amabere echimbori agoisane aye n'abantu benga yao boigona ase abasomba bao abaiseke amen igo Nyasaye agokwa biribigo isaine ekero kwa mubekire gento kieke actually the first need you need to have is God eyo toko yeroka tiganye na yere ta se basic needs
ese ng'encho nere ekobe yeritang'ani ebibinde tokoroka na mwanya bantu okoroka basic needs biamanya koba a blessing to us ebikoba amasese nigwa tokoewa egekogera nyasaye tagotiga oborubirio otakeire. That is why gotebaga iga ng'aki the idea is to plan ahead for what will happen for your possessions once they are no longer yours. Engakigwa kure. Kabo mondo korabeka basic needs at the same time you put God after kwa bekiri nyasa obekiri those basic needs nyasa kovia kochie at the same time you plan ahead of yama tukari yotakaiyo ngakioko yabeka Yesu airanetio kuborio ko ngakitoko relate nini wa yaitu Matayo isanemo ikamgokie ye komina kianda omotegererio gende pake 34 lakini tosome komina kianda tosome na inde 20 tosome komina kianda toligire na tosome 33 ikomina kianda goika 21 tomanya gotuma toyende 30 Matayo isanemo kifungo kia karenge mulisia ekamgo kia yao ikomina kianda timo gacha chini bo cheino ase bigwangwa no bobosu bigosaria na baibi bako bochora na koiba korende mugacha chini bo cheino igoro ase bigwangwa no bobosu bitali gosaria na baibi batali kobochora na koiba ekiagera ase nibo yaere nao ngoro yao ekoba 33 korende litang'aniri gyoboruti bwa Nyasaye no boronge bwae nebintu ebyo byonsi na momenterwe. Amen. Bona mwana no itate tutubikera naki ekara twarigirio oboruti bwa Nyasaye. Nyasaye agotoa igento kitoganite byonsi atoe chianga na atoe megundo na michindagera lakini hindi bina twasoma amagega abatakana babiko barobonsi abatakana bwi investment ya omane na tegete tubiki na otukubike monga ya itu bona ebigwanku ebiate no bosu mbikoria ekara tu abikira semirimo yo monene ogoseseri gukora obutambi. Amen. Nemirime yeitemiye gototunyana na yatwese turi yagenda asa abana baitu yagenda asa abachukuru yagenda ase kenyuru gekora abandu batenga onyeka akyo Nyasaye bukari nginchi buna nyarebe na inje nko bandi igoma itu goseseri gwajira za abandu bose omubweka no miya tokurwa lekeko ere inchiri yere nga okoba kirori no komenye gwitu gwakera rituko amang'ana ari amaya Nyasaye tokoreire akuna abantu bana baro bamoitaba pone nibeyega twabeka enibe twatwarete gikobege ntukerio murikyo ria tenga is meaningless ire busa egeko atetigareti ekikoba busa njakora mirimo yokorete bakono banene asomanene pia mono sana ogosemia kore kweng'encho bande bakure baretiro bukorekano asikinibo cyabo asobumba kirarituko kebina byasoa sachire benki amari arekerase onyene likwarenge moyo tabe nchega igando jesa basukungo chake karega iga na atene na mone chibenji gose birogo bine omate ni beiko nyanga yanyara kwabage gutumeka bono bali gwa batiga eroro igoro bakumete nga echi kero kende nga yategete epara tegete koremera tigatokine tore amono bongaini elda jo na kurabongonta nyali bali masabarugoro aute banonde imeyo moroberio na my wife Dina sarange na abana baito Emmanuel na Deborah Mura mbia mona singa nchi Amaegerio Y'Elesson tokende tokobato gosendi wampia mono kegima omolisia Jona kubachinsa mochiri chiabongonta eyongotera SMS totakabo igotorigere gwetera se mitandao yenyoro na bukunya rakabako gotuma o kerengereri kiago onyara kobako gosanga mona intwe elinde kegima na intwe tunyara kobato komanyanga nkomo tore amona inwe ase chinsemo chionsi nabwo bukunya rakabako kuboria libori liago ekara tokote tokari gukwanera igoro yo koirania twatanga koirania no koirania kirigetari kiago no yo koirania no monyene na ndeta koirania onyeta koeti encherende inkigose ayokare kobogo kumuiranerio monene
chinchira Jones molisingwa kuonera nonye time chinka kizo investment tugenda ko baboy to kwirania kero kenaro kunya kuborenga ebiego biri atoire chinsa nekegwa chinguru chokora nekegwa obong'aini borase emetu yaitu nebiegwa bionsi bwenda ko mwanya sawa ne kerege ntokerito into ekitorire kitobwate nebiego bikurwa somana nebwenda ko mwa pia mono sana mayetendiro rongoraro re kanisa no nyaria kanisa jero torachire kwanyaranga abantu nabo bakorangirwa nga ndotegete tokore repair ye flow njiragete kwanyaro muntu bwerure simiti ye moyo ndo bwerure urero tabwatunya kwiringa ari maega nande mabi bogate nga bono simiti chiachire inchuma ambi tonyara ko batoko bwatera na tokoreki towagate kwanyaro muntu ngusire maga kabisa nga bono bari babwate na bagocha mabi batakoraki lakini kama ninga kweru koliguka wechinza chiago it's so precious it's so suppressing chinguru chiria nekewe eni bene yes ikobona atunya go itamonga abono njitimbwati kero kende kindanya ko baginkoirania soka nonye kanisa litukolia Jumamosi ama litukolia area Friday kana to kwali kanisa inchua ekaruchinga kichiago bangusa nonye biro gali kanisa kwakorire mbere sumura nonyo bunyagi maze no chikanisi chitoko nyora ase efloga na boko nyoro bunyagi getabwa sokire iga kogo chaga likero muntere na asesenirie nonye kubanke birogo byuke kanisa tigango tenga nekego mulisia umuntu nalero gochurigirerie njira abantu baisaranse torora ikero gike kyari gosukaiga nabo kyari kwera nonya abantu batano abande bataba okwarigani guka esmaili lyo gotenena ase nongwate smile kwariga niyo muntu nantu isaransa ye badikon n'abadikones emeremo nerororo kuri n'ibindi tutaranyara ko batokwerwa ase umugondo yo bagotanga rigesa neri nene n'abagesa batagoretiki batayiyo narega gokorwa Henry Nyabuto ku Roitibo City nare okorwa Shem Kiaka morning watching you people live from Tasia Nairobi veni mokwa watching you urachinsa mocha kware Nairobi mbiemono sana Edwin Omwenga kuruka Jedo present watching Amaegerio Y'Elesson live happy Sabbath mbia bana to suka gochi mutu wakelda taita ko to soya seri tukoliri nderi yare ko bwatia taita bibungo birabwegere to bisome ne binge birera kini ntori ko bisoma bionsi taita to ko mbikoti ya se obwenge bike bire birabu byarure taita to manyeiga ekero twakwire to gukwanere ni bonya sato ire ne nibeye tuboneta kumanyanga kibukwe ko yekwana how ngakituboneta ko yetumeka ngituboneta ko rane nibeye etukare ko tebiuga ase gitabu ya First Timothy 6 bungo gya 17 gego tebaiga those who are rich bari barabatenengwa tibaba abantu bari aba soma kwanze ke gusirika ngonjura oyo bachikire obachike abo bale abanda senseye yabono tibainena gose gosemeri obunda bulia bogosira lakini babe ko gosemeri kwa gosemeri Nyasaye oyo gotwa ebintu byonsi asobonge to bikorere ase omogoko. Thank you. Red tigobo tenenku mbogo kora obo mwene. Yes. Lakini obo tenenku obo yani in other words botumike asoko anya sao bone obone ena karate kera wasini ni tegeto elda tukwane re igoro botenengu obotenengu mayete boko chas chinsa moibere tuaro abantu batenengire baenenire ande tuarorire abantu batenengire bekeire asogima bwabo bwakerarito kubatkane amaliko haya izito obvious ngomuntu gatenengire gakwenena kubatakana tune context ya abantu mbali barenga abatenengu barenge abaitongo mono oyo mona Ayubu oyonde Yakobo oyonde na Abraham abantu aba ni mibwekademia y'abantu babwate ni benyinge lakini bekanyete asobusubwa Nyasaye naenda abantu mbali babwate ni benyinge nabaro bimukiriti iguru no inyore omonto naro yo mase getabgeria First Samuel entangani 25 musaje bwa Abigail orukuruku nabo ekero Dauti pakonya kurinde niwe yabandanga gakinda cyara yatulire matebi kacha kanga na marionya kurusi atoe no ana kamato nyenye turi akaberorera asingi jaringo obwenenu bwenibu
na bwabo monna goteba ng'antu ini na sini biri tobwate Pia mono sana. abande mbaro Yes. bara nyasa akonyire se ase birengeri ogosoma asomete biyago kuona mangana abantu bagoika oronera mwiko mongaini asenzi elindo ene na so bongaini buri bwaye iko nabora atware obongaini bweni bono obongaini bwoko bobumanyi bagokare ko bomwene abande mbari baramanye akogambe bina abantu bayugambire biya obwene rubwaso anga ningi bweka maite kogamba ase biyago biri byonsi nyasato ikoro kwenibo paka chinguru toene na sengenjero mbaro kwene nita banda sengenja kwati Bia mona sana te elda na ko butora pole sana akinga kitenga bona buto kwira na twanyale ko bato komanyanga enibo kero kena bego kwenenya na bego na bego okay. Yes. In other words, what I want to say, nyasaye ka kuseseniri na ayekanye tako bumuntu rumwene ngakeli wakwana you don't want to listen to other people no ne kanisa warorira abakaka bande sengenja bwate nibo igata ite ku dictate no ne kanisa. I've seen another church where umurisia tatagi no na badiko ni batai esababu na nerebueka oregento kieke wono na bantu bagusika another thing aiga tukale ko tebi kwanta ite kukwana bwanga in quotes murisiegera mento nyekende kerabo ase kebungo kia bakorinto ya kabere iyo kebungo kia 4:18 gikare go tebinga tobeke amaisaito titobeka amaisaito ase bintu biri bitari korrekana yani bikorrekana titobeka yebeke na igoire gaiga egotanga titorigereria ebintu ebikorrekana korende ebitari korrekana na kie bikorrekana ne biekeregeke yoka korende ebitari korrekana ne biakare obogima bwakare na kare mburi korrekana na kumuriye nyasaye na bogetabe igento ke asaba ntobono kya maisomarore lakini enibe yetu airwe stiri ero no yeroje titobe ko gosemari weito and that is one thing igento kende give me only my daily bread in 30 verse 8 nyasaye nga omogati ono kira gento kira rituko egekogera ebibinde byonsi nonga at the end yekerongoru I am not going to go with it I will die chibesa chiri kwanza njiko gorobogima besa chiri into mbiro mato taere no munda akobogoreri bogima bwabo tokoena no munda akobogoreri give them to omo eripi oyo gwanja chibesa tarigo isaneka no yo gwanja mari yani obonda na era tarigo isane ekine kebungo na kwotigie Ecclesiastes 5:10 uiso kugesoma na batogo keigwa bia mono sana okorwa ekero gwa kule nkati tu yari amange tonera ko to kwana twatebirenga obosemia gosobosemia ari ngobona no buringa kore moyo enibo kwanya ko bagoseni gwanero ko elda onchonga chibesa njibato munguso chigo chibesa ngo chitiri chiatwaro munguso gete chiatwaro munguso monene ase mwanya bantu omunguso kero kende ogerire abange basirire chibese nyasa kanya ko bago sini sana ngenda tabaga kwana tukari kwana garo yo sini wa enibo tubanye kunera igoro chibesa inge ko gara chibesa nje kwana chire chia se biblia biblia ka kanga chibesa ogwanja chibesa na kuchakana tina lia mabe igemine tinga besa onye biblia yo kale konyeri koga na izinga neri tina lia mabe igone bwato munguso niga nerie be handle no bungai ni waigoro bono auna kwana amangana naro igorangi gitabu gekuru ku Ecclesiastes sosomorandi aisane kunguke yekumi akiki kwotia na agesomega kugukura kurwona ndo iro umorandi kumi kunguke ikomira kianda turigererie 70 bibiri gitabu kia umorandi sano ikunguke ikumi na ndo iri 10 ikamuge ikomina kianda tubibwiekani inkigekogera amangana yeni bagukwanirwa kone gitabe cy'umurandi bukuya kare ko minege umurandi rero zaburi mutwe ekere musu ya merengana yes okay andi mega ya Isaya narorire umurandi irenga
emorandi sana kemungukia Yeikomi. yeikomi andu manya kogenda ikomi kemungukia ikomi na kifungo bibiri isano ikomi ebiblia gotebanga omondu bwanchete chibesa tagoisanekana chirekio oso oyo bwanchete obotenengu tagoisanekana ebitoki biaye ayo boigo mbosa oyo bwanchete igegingana itumete igombari banjete na abandi mbari batakorire kintu batanjeti kenda bono ikiritu ateba ikomi na kianda kemungukia yeikomi omorandi ikomi na kianda ikomi na kianda yes biblia goteba iga emeiga yechindagera nigo ekorenta omogoko ne divine nigo egokora omonto bweigwa buya nase chibesa nonyare kogora ebinto bionsi adangagete kena koyaki nabo gokora emeyego ogore chidivayo lakini asi chibesa yes yokugora ebinto bionsi esencheri ndo morikio yagotebekera naki ase obogima obo egento yekugora kere egento echibesa lakini ase koreria ase Paulo yagoteba ng'aki ritena ria amabe nogwanja chibesa naende ritena ria amabe nogwanja enibo omonto bwanchete enibo tanagoisaneka akoyerigia bakariria gokwa none ase chinchere chimbe bono difference neririe eye enibo tari embe nogwanja kore okobe kogania okobe eritu egere echumeri aetanga okogani kore okobe ebinto Nyasaye otoire bitokonye ase ogokorera okogani gwaito naende ntokoraria enchiri besa chitaiyo nerire igotumika lakini Nyasaye yatagete arusi okogania okobe ase tore gotobibwate chitumika ase emeremo emiya gwaisho omanto mbare buna bona aba bakotaka. I was listening to another story the other day omonto akoita omonto egera matera ya chifairo basoire biombe biokoenenwa amare na komanyekana egera otware nibe nyinge. That is one of the keke tokorokanga desires nchiro korigia okoyirigi nendigitania gere nayo kore gento kie onyenke nyengima nayo manyekana nga noe no korteki nane sengima nande stiri torigo isaneka ande stiri kokoro yo bwate nande notagete komura omentere ni ebiago bisane so you will never be. That is why murikia tanga nonyendirio gochigokwa nonye no gokwa kora asoko anyasaye gento gieke obonene ekende naro kuonelda nare kwenda korigeria re etivire rikoroga France 24 omonto narurio moteme kwa sensengi mogotoka America ari kugamba gwekina aso boibi igabwate nibe nyinge rekini yakonya gokora robari naene ebindo bisa okoraki nara twatebanga nabitwara tana goisaneka biamona sana ntokwira nango bori torenga ebibiri na rango tebengo yobwate timaide gose bibiri na kara gotango yobwate nero commenterwa korende ntoyarigereria yaso bwagare ekera tokwira na bade yomotimoko nyoranga negetaseni Ndizi TV omorobiri bwansubu sabato asukari kwa togokwanira Amaegerio Y'Elesson yechuma eye igoro yokoirania tonere kwa batoko semegwa mange ngachinga kakitole moyo na tugonete kwa batu chienane asing nchio bokoreri na biko biri byonsi ebyagwanyara kwa bagosenya nebirebyo tunyara kwa batoko bibeka ase obokoreri geko gera litkori omwerio litkori ekina njoja kugambigwa kubwatekana kero kende nebiegwe bitonyara ko batokoegwa igoba nyara ko batoko bitumia asenjire boikirano asoko mubaka omonene sanga ekerengere kiaga manaintwe wetere namba yesimeregago asetibiago nabo gwetera semitando ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo YouTube gwera natore ase egikagetari getambe tonyara ko batoko some birengere biago SMS yago amaborio ago boigo na enchira kero kende Y'Elesson yanyara ko ba ke okunaso obogima bwao Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii.
Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange ne wikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink ne binde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic abwoba beire asubu bwenyubo wetani myake merongibere insejumu na gitali obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire noburwalia bw'amaryogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama sinikisho la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya finonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chiekerero asubu bwenya bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitali babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukorie Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukorie Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyumuchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumu Chokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyumu Nyamira na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asubu bwenya bwegenire.
imurigeria niguganĩtie kũgũra ibinto biogotumĩka buo gũsikonia na tumanyitia suragũrĩ asobonge bono Ouru Superstores nigo bakonia kiriginto kiriuganĩtie aserigũrĩria kĩbũcani Gusii mwensiese mwabeta mwariganigwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera temuskari omuchere amafuta y'ing'eni icumbi chichus ebisuguti amabere n'amaji y'ukunywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa emeito ebitabu ebirugu by'echiplastic n'ekitangi cy'ukubikira amaji igatiye ebintu bindi binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilibaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bagukubugurira umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuigo nabokubeke oda yawo ku Rwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi ameteno wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngoimo kichiode chisiabo na basi chikeshe bitaba barikera nande na make sure eoderi na enana customer manya no rigete odo korireki obyeru nabongo bwakera back na matebi na nyora yoda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakorireki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza abuna butobwata chi customer wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lolgoria kwenda bare Sotiki Bomet nyonge richo chioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Ouru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mono na karibu sana maigaye kamera twale kunya gukwana na barisi nga ense ya onchuki maete bintu bya korekanire ebikongu mono sana asobuiko bwense nande twatanga barisia anene na bakorere bo monene mbabwatiri baga dinene anene kore tuburabu asense bibilia gikare gotebanga inwe omonyo no burabu bwense igo nebwate engenji yayo murisio nyoga maete kere bibilia gotebanga inwe omonyo Bwense. No bora, yeah. No mubaso. Ambe mo. Yes. Umonyo sege songo wata ngaisa preservative. Egento gekolenda. Yes. Unabone kerota etekolenda ibintu mbigunda bwangu umonyo gokonya mbigunda bwangu. Igekera abantu banyasaye barasubuzi bwense bakuruku umonyo amabinara ari kukigo cya sense. Abraham ekaronya sago chigusari Sodom na Gomora amuburitinga uragende insiria onyora abantu 50 barabanyaburunge no yisari agakanu mu giti kunyesaria sengenja abantu 50 agatirimbo kapaka agaika 10 asengenje yaba 10 tingusaria yes nkibaba igababo umunyu barinda kurwaso busari kuburi bwa rwo kigokire nsire mecanda yare guca iginero umunyu piamono sana iriya kabire kwaburia nga obora bwiki abantu bakomorora Kristo utatiga gwitira soko menye gwitu kere chimbwa engakeye motuero gukora tuero kurandia
tukaenda umuchio yomo asumungino mugotu konyutana ko iguru ya Yesu igare ngumurwaire tukauruko tukanyomba mwairi ibulioka mundu tayoko mokonya kire gento kamuburi mungina tuachira tuacha na abana ba Nyasaye to tetu yes tusangamo naye ibulio turi ko kanero bile bwa Nyasaye akamanye kuburi Nyasaye oyo kayari tukamatebia amenyete iguru n'abantu bari basomira iguru yaye igo bagokora imirimo yaye tukamusibia tukanyoya injara rere tukamwendagira akaria tukamukorera amatuka abiri iga umuntu uri akabuka ritukire batenga pona mwajeta na nducenga na abukire nabo nkuru gitanda nasoka nigi ninga Nyasaye uyimogoteba na bari akamanya kuburi ngai gusema menyete tukamotebia agateangu cyandi nce korora na ndi nyugu iguru ya Nyasaye uyu asinjire ndi ngoko menye kuri witu no gukora kuka umuntu uri akamanya nga Nyasaye nari pona naba Kristo kuba akomenya ubugima puna bubwanjani bwa mabira bo gukorera na mabibara bwase barabwo chinkoma cyabo igo chikuru kiru ya Nyasaye oyo babubora puno boro bo tokonya twarora n'abantu bamora Kristo no bubwanjani piemono sana naregaiga ukorokwa happy Sabbath kali ni kwamboka agotabangano ale memoro byagenda kwa bagusindi kwa Evelyn atuma happy Sabbath asante sana kwa programu ili tukolia lero Rosemary Orina akorwa Saudia I'm watching live happy Sabbath Edwin Omwenka akorwa Kajiado present watching live happy Sabbath morning akorwa Veni Mokwa watching live korwa Kware Nairobi morning watching you people live from Tasia Nairobi Shema Kiaka Omo driver mbemona sana Peter Murumbwa awatanga thanks for the program Henry Nyabuto Kuroitibo City twakwana Omogaka Matembeche Gesora Ben madukani jijini Kisii niko locked in kama kawaida happy Sabbath to all Sabbath keepers mbemona sana nalega iga okorokwa Edwin Latemo following live imeyomorobilia Thomas Saboke happy Sabbath day to these churches Matagaro SDA Church Kimai Nyabiotowo South Sengera na Kebabe Church also as well as my mom Doris Kerubo of Nyamira SDA Church chintagatelde tukwana letu ngana eyemwe nga Y'Elesson nyara ko batoko so asama bulia bera tataliga iga edinde nyara ko batoko kora Y'Elesson ensemo yo mwele kabisa yale gubagi ukwanera igoro ya amangana akemoika yoko nyorwa amangana roro twanere ko batoko kora bosabantu banyara ko bakora amangana mange twarorire chipara chire name dafta amangana abamalieta yabantu ogenda ali chisiri ya Nairobi eldonchonga naboko nyora ekorukwa Muindi Mbingu Street ere name dafta Muindi Mbingu wanaenda ende ekorukutomboya ono monto na bantu bande iline legacy ya mwanya bantu korengana ne bintanya ariko bagakora especially from the political point of view lakini amangana akemoika yoko nyorwa ase mwanya bantu na raia ndaite ko chaka ngotebanga legacy ugotiga maega it is ninjera kuamenyete na ibintu biria kwabeto muteneneria ase ibintu biria Nyasaye koete au faithful ngakikuwa beto mwigenwa angani aso gutenenera ebintu bibire bya Nyasaye ebunge ebintu abisoma 24 verse 1 into agasoma ande twagasomere ndaite tokeirore twasoma 5 verse actually 10 Bueno, ukwari kurigeria gitabu kia Genesis that is 14 verse 19 na kiro kiungia bwa tamangana ndago ayo turagani toyasome egera tumanya twensi intuni go tuirwe bintebi as steward story buna abateneneria begento kie beri ngana aria Nyasaye in other words ayebuno muteneneria bwe bintebi ya Nyasaye niga kubikira ororo ubirende the only legacy you can leave noko bitenera bya enchera kikwa bitenera that is I was to answer that question lakini torazo maybe okay omuchakara ile yo yarenge 14 muchakano 14 19 Biblia nchero gotabanga akamosesenia akabora Abraham asesenigwe na Nyasaye ure igoro mono oyo tongete igoro naense Nyasaye ure igoro mono atogigwe oyo bekire ababisa bao ase amabokao. Thank you.
nyasaye ne rose ne Abraham tu ari historia ya biya kware gochaka kuri kwerende yubireria raisinga Abraham ni gakorangari kurwararia nande nyasaye umanya kumubeka omusesenia omoreta nero bete the first what evangelist goso morande weritangani nyasaye gotumeka agabo ase chinga kichiri togo chikonyora aba bisakwe bigo chikorukurwa sare. In other words ingitogoteba na intwe twabekirwa sense na intwe tubweneta koba okuetera story tobogo seseniwa ojia sabantu bande the way Abraham became a blessing to many nations akaba tata bwagento kieke bwa maseseniwa gochia sebisa kwebi ebinge ebitokora. In other words ebintu mbire tokonyora kuruororo ndai tiko kwana just but a few ekeroko kwegachira ekero kwanyorere ebintu ebyonse kwegacheire enibo yago ase oborugima bwa kare na kare igo kwagachire enibo yago igoro ekero kwaba good steward kwegacheire enibo yago igoro. Number 2 ngo tuarore amaseseniwa ase oboguma bwao consequences sirichere go kobwate ase ngenjo y'ebintu biri biko baso oboguma bwao ebigo kora gento kieke ebikorwaro because you become a good steward and those are the blessings ina masesen that is a legacy you are leaving behind abantu mbare bawo cyo kunyora injira kwa rengo mwegenwa at the same time you are going to open ngo igorore emerangu ase biegwe binge ase abantu bari bande bare ase enyumba yago na bari bare no enisko y'enyumba yago. In other words you are leaving behind abantu bawo kunyora because ya keri kwa bakorerete and many other things. Thank you very much. Ndiye mono sana ingati tuyo kunyorwa ase omaite kera togata igoro kunyorwelda timanye tie miaka yetu ngatote ko batogota ekoleta maisugusugu bono ogoranga makweri gare motu ya no na izire gokwa amashujana arororo babariru okwegena no nyase miaka yabo yogosaye noni batimuke kurwa sobiko bwense mbaroro barabana babu barirwe okwegena okurukuya nemunga gose nenibo yago no yani banyara ko bagosenibwa bagacheirwe okwegena kwabo nabo igo ase amatukore miaka yabo tuboito naro togenda tokore twebangenda kwana ningane limo gaiga mabuli narega igabe naro kwana iga Abraham ase bibire nero motanga nyokoranga akaira niye yemo ya 10 akaambele kizedek ase kefunge ketwasoma muri siabika omonene yani Melkisedeki akamenya kumusesenia ese bintu biri abwata akaira nirio monene aka Melkisedeki buno mukwani iguru na ende kero kurigeria sering'aniringa ngakitugo chigutiga enkwaningi iguru yobumo bwitu bwike moika abantu mbaro batigete asingi cyo kuigwira kera ring'ana rikurwa somo Nyasaye oyo mobonu akatumia chinsa chia no bongaini bo yakagacho bwato oyo nde na Abraham akerago chigukura na wana mwana ya bwato yomo akanachikina kumurwa asoko mwanya sawa banene omuntu ndi Yakobo asobo mabwa yekerairana eniwe ya karueta etaisi ya karuyons na inde agatigaro omamenyere to manene agakura nubiye bwo iguru abandi Daniel asobo mabwa bwensi chitaranta chia ya bwate ni babwate byonsi byarengo chia somana ruza bakwaye abandi Yohana puno isokurire Yohana yegomo omorokio Yesu na abandi abange bono amuri amaeselese ni yetu kwigera nkeringa ekere korukurero nali barwite ibintu chinguru cyabo chisembi cyabo obongaini bwabo okwigena kwabo bono nebigori ebitoro amangana yabo yakonya kubatunyana naenda akonya ko kungusa bange gutia sogutureka korokonene pia mono sana emambia ya bono kiriko skwanya kwa wesome Marube Jeff niko ndani kuruma shambani Katari. Happy Sabata na watu wa diaspora nariko kutama sabo kedagoreti South watching live hapa NHIF hapa hii comment let me wish my family Jacqueline Machoka Kisii School Gradwell Nyamecheo Primary Kenya Flavia Kerubo happy Sabbath day to them all. Biamana singing Y'Elesson India Evan Simbaka watching live from Doha City Qatar. Happy Sabbath to all Christians. Etiongio SDA Church and the Nyamondo District Churches wish you all the best in today's fellowship. Now we go out Abanga. Thank you
for the lesson discussion. Orenge Okengo Wycliffe. Happy Sabbath ndugu wagotanga. Good morning nonde me once we Sabato na Josephat Amisi na Valicia abumogenta ko mukubatira na barabwo asa Amaegerio Y'Elesson tukolia lero. From Naivasha town, count me present akorunga Dennis Okega. Ase libolirega iga kurwa ase Linet Monte kurutawara Kibiko Road akobolia nga ningi getobwenerete ose ningi kepu inki etobwenerete buna indoba Kristo gotumia enibo ya ito ase obokoreri bwomonene inki etobwenerete I think gaboletinga maybe timanyete gosirenda inki etobwenerete buna indoba Kristo nyara ko batokobeka enibo ya ito ase obokoreri bwomonene entirende na kingi toranyore. What are the benefits? What are the benefits? Tibia mna sana teke toire ina ndia sugango. Wono nara bateba iga. Ikitoko nyane kinge. Yes. Asobo magwitu gutu abekira asoma nene tigangi my personal witness. Yes. Kurwa asobo na bwane karuna jage tinya sankonyete ngajake mirimi yo manene kuboboke. Iga ikenga kiketebuna konya gukora matuko nsigucha. Morugia na karua roberu rwa kansa. Tukaenda Kenyatta bagate batakoba she's a write off. Irieteri bagutumia write off. Write off. Tabuati. Na inde bagante don't spend any money. Tutumia besindi chonsi asali. Ngabori ga kyo manene. Ekare yakonga achichanga bono na abere yange pake bichaga kulinda gutoko kubike sanduki ngokuri. Egento kiugo kuminkeringa na inda akamenya kurwara mona ekabiteriri nkamwira ni nyagitari kinko moira ni timbo atibese tigange ande se bese na bwati bikengo chiese account yane mago nya chibese se account eri njendo mulisi we kanisa ya nyanjwa chibese nyore se account yane ngene somo mu account antimotenga ga kichibese chini chinu mwabika agankanta ya de chitei chitu ne chiau ngakaga na egwe loan ngachutumia nje gwakane loan yeyo nyasaye na rumya kigankonya suko genda agakoru operation na nyasa umurendire paka nonye mbiri bitari kunyarikana paka bona ari moyo imyaka ya 25 none ri tukiri mosu batakabwito ane karatu arweta tu anganye to kaenda reserve toro mwako mugima kera ritu konkae gwendagera n'abantu ntamanyiti ntana kugenda mugundu kurima bakekara najete kurima nkabinyori ndagera nari ndage ekare yama nari omonene ajete gutigaga gotonyora kurwa sabantu onkonyira abana bane basomi guna abantu batatu manyiti bako umumuna nara orwarite tigango nganya sare ndirese myake yiganto mayetina kitende komora bagoja batokonya ono ntubwa tokonyora sense na sense gocha ikitokonyora nkeri ngomone ne akobuguri obuguma bwito oto endagere yakera rituko taingara to eni benene oto abiri bigo tokonya subu ase obugima bwito bakera tokonya gutwerure yakorinda obuguma bwito tokonya singa kietore yakyo nare goteba mbiri twa Somalia. What are the benefits yoko tumekeni bokwa irwa sinyasai nare gomotabinga arigererie ase amangana are litukoria na mesi barigete bintu birabo birange bintu 8 lakini byare ko basummarize ringa what advantage chiyoko kora gento kieke. Yes. Advantage of giving now obuya bwo kurbono igamboro byo kole moyo. Yes. Eke kanene pinanyorete kurwabo ase bibionzi nare kubibwaterani boguma bwakare nakare no bwangu no bwao because kwa egenire kwa bekire nyasaye wagento keke bwiri tangani then what is the inkie kanene ke kogera torwe binte bina tutu mekeni be nyasaye toire igatoete ebe pressing to other people number 2 at the head nkitoemeti eternal pia mano sana nalika kurubiti sosoro kurukisi norore meremeri gwakorire ase obogima bwao tibaga kwara ko muntu ngachi goye kore na enda yekora bia lakini okoyero remeremi yegakorekana kuro pia mano sana you will become a witness oyakoronga Beatrice
Osoro kurwa Kisii County watching live Eric Mumanyi Osoro watching live kurwa Keumbu Litaro akoboria kurwa segetabu kirikemerangano 27-24 yaro gotabanga obonda tibori kogendera kuba obotambe kuma yakobori nase ki erebia konyora ekerengeli ekibotambe asobogi mubito bakira litiko eni boterio botambe yes ekena kikeritwa tayunga bibionsi ngokora bire into kieke ngwetabire yes inkige gotigara ingana ria nyasa ingana ria nyasa na kikeritwa somali ngaki you can't take it with you to kuira na bintebi naye ebintebi bionsi ne byangu ebyo manene ekero gokwa you will go the way you are. That is why to so make bungo keri Psalms that is 49 verse 17 ngaki kiara gotote. For when he dies he shall actually leave it behind for someone else to get. Omonto gotumeke nibe yenoro. Oria otai terete bigeri bero tanya otatugute nokwa obaguma bwakana na ekende nekeiga asokoli koko bunenga tekobo torigerie kere kanisa eri entangani Yesu na abatebe tiguru ya Jerusalem no yari gochigusaliwa abantu babwate nibo yarengo ekera abarumi baja gusalio mochio Jerusalem n'abantu bari abege ni batebunge esegi ngo jagochere oyore isiko taira no mujigo jakuyi ngochitene nibo bajite muna barenge amatukayo maeri turi mutwe kere mejandera ache enibete guchikobo nanye na abarobo noiga ligereri buna ligereri ngesente ya Turkey na Syria abantu bagajite chinyumba chinene naende bagasemeri ebi ekerense yatengeje teiga barenga bayebwate nani anga mbabwati ndagira teyesu bakorara teyo igoti twari birengarenga enibe yendero nyebwate ankyo teyo emichanda bego chegende arega iga ogoteba ngorentiti Boniface Ondari koru South Mogirango Kiorina na gotichaki church akoboreri boriria yenga abataka tibakoera ase boiko bwense ine njene mbwendete nyare ko baingo konya abataka aba no nyari ase menyete ntari koira ase kanisa ya mbiro bie kanisa okoira buneta isi okoyere se nyumba yo manene ekero kwaire naenda ka okogenda kumusasi mo manate ngatuche na mabokare busa ukuno guchika kwa Nyasaye taisi ne sadaka ebinte naenda oire okokonyera abataka Yemono sana Kelvin Ndieki outabanga I worship today at Quite Good News with our ministers Courts of Faith Choir narega yo koronga staff Tome bin Eric feeling blessed from Kevirigo happy Sabbath Shem Kiaka na Paul Moragwa amesi outanga happy Sabbath this morning ebika nebirengererio tu na mabori arege kubaga korwa ase abarigereria na ininde no gosemberinga kwanyare kogo gusenigwa ase Amaegerio Y'Elesson yechumeye tonyara kubata gosemigo twense asubwamo kerari tukori tomenyete ekero nonye ogaso osaba kuri riria borokiwa bakumotebenya Yesu ngatwegerie na kitokonyara kubato gusaba gati ari nga onyara kobogo gotoa omugati oito okerari tuko Nyasaye namanyete amagani yaito nande namanyete nchira konyara kobago tsenia erinde na into tonyara kobato koba ogosesenia kochia sana asebaria batabwati anene abatakaringa na kero kendelio mwarelda ubatakanya lesson litiko lero eke nare gukwana ringana rio mari abanchwa omana no toire na ndi nto ikuremerwe kara turabirani asare ekara tuabirani ri asare ya kubimenta kare abaibuli bagatumira omwana otenjungo tome omwana mwene nubwanga orio omwege nu koigwera kasuka na endorangere nga inchu kendaria mugati nuringa ni chao nywe ubugima bwito manene ngotote mari arara gusento itabe igentaga retino gwitaba kurwa chinkoro atogusiseni koroko ne gwitana pia mono kigima asamangana yo nare goteyo mo digereria nga rero twarigereria nga okoirania
rigereria ria somenyete rigereria ase enyomba ya Nyasaye rorangi kerio bwenete gokora elio komoa Nyasaye ebako nesuka ase niberi akoire. Number 2 bantu ba Nyasaye mbari kuremerwa. Number 3 ekero kwabekire ogosemeri kwaga ase Nyasaye ninibo yaga asare otabwatie ndamwamu yokuyerigia na Nyasaye nero niga gogosesena na kego teba ase mara kikeri ase riswari ndire ria boriwa 3:10 nga irora irania ase nyumba yane nsemo ya 10 monteme morore goseti nkoba igorere bintu kie igombire okoirereri Nyasaye mbire nande Nyasaye okoire nande obitumeke biribire extra bono akwarusirie nsemo ya 10 elio bikoro bonene bwa Nyasaye tigatuseni ekero tukumanya ng'enseye nabayitora matuko torona amakeyo. Imano sana na Josephat Machani, Caroline Nyambega, Olfa Masomi, na wabali meyomoroberio Betty Muthoni na Dennis Odiyo, Mbarikiwe Sospita Osiemo. Inga kigeteiga abalisia. Kero kende na buri na how do you give back? No bo ora ngani umanyetelda igento nacha kurigireria chikanise chito chikane kyobo konyi. Na kero kende bana ba mwasokire kero kende mwasnyorira masomo yo mwasukire are nanga. Mbu yana arokoirania especially those in the community. In the community ase kanisa. Okwenera investment ingatwateka gotagotebere nene mono ekero ko invest ase ekanisa na sabo korere bumonene. Abo gotaraga aringa kwarigereri kwaranga ikero gaiga abana rero manyite biroko byakire kipenje kirero kikali gucanda abana ense kunya gusukere rero mwana rero kumate na kyo mwana wisaranza aga ikero geki ya smart yakaroko igo mugorito mulisi ali nyumba mu murogo kwa makomata gende kanisa aga ikira ali kanisa onyara ne bench erororo omanyitara mwana gete narago kumense kunya gusukere bona mo kunya kwebekerania moiga onde babere batatu kumata tigatomyo kali ngai gatorasuguma na elite ngoririe birugo elinde twaranga at least chipenchi bere chabera ali kanisa abaga karere megonge bachande to chipenchi chiri baga isaransire mbali gokora concentration for arawo ase chinga kichintambe awelda yes abana abaitu gwakwana na buchinguru cheitu okanyo mwana Nairobi ale urweta isi ya Nairobi urwe sadaka ya Nairobi na kirege tubuye banganga nke kano kutakabati kitubuka yes na bara kore mirimo siko na enda chenka onye yese karate betia aboro kuba ya tete ngamobere Jerusalem mucha kire mirimo Jerusalem momanya kwenda Judea ogenda Samari nensenge iga abana baito bamanye ngana nkaniro nerororo bia mono kigimato baganiria maya nande bia mona sinchokwera chinga kikiago kwenekia puna kwanyara ko bako gosanga amana intwe umuroberia Amaegerio Y'Elesson imeyo bwansugwe sabato twanyare ko batoko yabeka ngana intu twanyare ko batoko rawa momo koma chenu na bia mona sinchoko tomekerengere kia oneri buriago tona wasamerenga Y'Elesson ye yanyare ko bagi gukuna sobo mabua otonchorerie asinjo kwyarigania ase obugema bwakare na kare batubanga makweri tali gwaka odi na bago kwirarera kwire mambia enibe ikwanyara ko bagusini kwa nero ne abenge ngana kira abenge na kikwa yetumire pia mwana sana ya sababu senie asiri italia Yesu Kristo mutolito amen elda to sabe ya saita nanda semambie twakwere niringambia mona asobia no bwenjeni bwao bwatairiri bagari gusangari ngana riao mwanya bantu batene ne romurubiri oyo omoikana yabike bya mono buna tutabika erinde twese tanyoro gusesenigwa kwike moika twasabire abasasi mbaitano nsinse baratuka sensengima urugo sesedi gukwese kuchia sekero yomo egere tuyarigania sogotore kokonene na kugusaba gwitu weteresire teria Kristo Yesu motoria amen pia mono sana ngoira nanda sentunda yo mwerio ya matera karibu sana ujumbe wetera se mitandao na boigo SMS ntiariganirio sana kiratako swa entunda ya kabere walisia ngogenda bara chikanisa ni maitu mulisia lero naongo ti masereta otoirera Amaegerio kwa nieba yigeta seni Ndizi TV kanisa ito ya Victory alia echiro ya Kemere Nkoro asetie mae crusade chi wiki bere pia mana sana igondero moko igora twaye chagete wiki elia go rero ngo chaka turi nande wiki ende to go chaka mambi ya kabiri
pia mona sana museni we kuikirana nde esabate gocha ganda kuri gita seni Ndizi TV obwansu Gusii. Amen.